Ti Masakbayan. Ti napalabas, inawat ni Mrs. Cruz ni Tom, iti paktorya ti chichirya. Nagamammuda Tom, kan ti tomboy ani Janet. Magustuhan ni Mr. Cruz ti kinagagat ni Tom. Dinayaw mo't ni Janet, ti kinaanos kan kinasat ni Tom nga agadal. Inalukoy nga rod ni Tom ni Janet nga agadal mata. Nagsinningad, dagiti dua. Kanayon da nga agkuyog amapan iti pagadalan. Kabayatan na, agsapsapol ni Mr. Cruz iti agtrabaho iti paktoryana. Nagawid nga rod ni Tom. Tapno awisen na, ni Mike akabsat na. Papagayam, denggan tituloy ta seryeta iti alawas a napauwan. Arapa-apa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Saan nanang? Mayat kit di no umay ni Mike tapno makadalmat. Dandan ni agkulehyo. Agurnong iti pagadal na. Kayat mo kadimot ti mapan ijay syudad, Mike. Ngam ornungam ti daduma sweldo ma. Isu ti daduma nga aramata minton agadal ka iti kolehyo. Ngam asino nga iti kadwayong agtrabaho iti garden, nanang. Didak pagdanagan. Uraysan ko nga aduan ti imulak. Dakdakkel matlaang ti masapulan yo. No agtrabaho kayo adwa iti paktorya. Ado nga ta, nanang? No agtrabaho kayo, binulan kayong agsweldo. Makaurnong kayo. Ngam ti basit agarden tayo, mabayag sa tayo agapit. Sa bagay. Sige nga, Rod. Agtrabaho akmatan iti pagtrabahuan ni Manong. Itataddan kadwa ni Janet nga agibunag kadagiti karton. Naawan klasem, kumuyo ka iti driver no mapanagideliver iti produkto tayo. Sursurwam meten ti agmaneho. Agbalinak to a driver ti delivery truck, boss? Di mo ka di kayat? Adun ti agorder iti produkto tayo. Iso akasapulan pa iti may sa delivery truck. Kayat ko boss. Sursurwak nga ron ti agmaneho. Patya ka nataras ka lang nga makasursuro. Tanasaet ka iti anyaman na bahanag. Ikagumaak, boss. Saan ko adadaalan day ta panagtalakyo? Alang nga, Rod. Asidag ti pagideliveran day ta. Iso ako muyog kan. Makasubli kayo, sakbay ti sasarak mo iti pagadala nintun malam. Agyaman ak unay, boss. Gaputaman nakaawat kayo. Nasapa pa'y ipapanta iti pagadalan. Inak pa'y agpapukis. Tatidugan ti buhok ko. May mayat na umatidog ti buhok mo. Tanapimpintas ka. Ngam ti kasta akas lapukis ti lalaki. Ha? Napintas ko nam? Saan kit din? Bay amon ti agpapukis. Bagay mo ti atidog a buok. Ang manipod pa'y ubingak. Kastuyin ti buhok ko. Ngam itantabalasang ka. Saan ka di arumbang amabaliwan mat ti buok mo? Bagay ko nga ta. Ang mga katawaan dak. Apay kumangay a katawaan da ka. Adukit di ati mangaramkan ka. Sige. Padasak man nga rod ti atidug a buok. Sino nga taday ta nakapalda, nakatalikod? Payman. Hoy! Sino ka makibibiyang iti kinarton dita, ha? Boss, aanda ka di sa bali nga ipaubrayo? Ha? Sika ka di dayta, Janet. Apay, boss, didak ka di nabigbig. Saan mat unay anabayag di saan nyo ayo umay dito'y paktorya? Maikawa klaang. Sigod ngamin akanayon ka nakapurontong kan nakamaong. Ita, nakapalda ka? Kan, saan pa yun apukis ti lalaki ti pukis mo? Napintas ka ba't gayam? Thank you, boss. Muray da kayo. Nagpintas kayo. Ay, sigod na napintasak. Ngamsi ka, ita ka lang nga napintas. Hindi, guwapo. Boss? Apay ngagmay-may sa kamanen, amapan ije pagadalan nyo? Nagpasyudad da manong ko, auntie. Anya manen tinapananda ije syudad?
Agor nung da kano iti pagadalda, anti. Day takatay kunak. Parparigatan nyo laeng ti bagiyo. Kabaulan da siguro, anti. No di da kabaulan, di agawid da. Kita man no anya ti resulta ti kinaambisyo sayo? Saan kano adakes ti agarapaap? Basta awan kano ti aramid adakes, anti. Ambisyo sa kayo kit di day ti amok. Uray, ta saan kami kanumot at dumawdawat kan ka, anti? Nagbastos ka matan nga ubing? Ha, di ta ka man laangan? Imbag ta nagkita ta dito'y dalan. Apay, di mo ka di isursuro di anak mo itinasaya at asursuro? Apay ka di manang, nasingput mo ti anak ko. Malaksid lang no aglablabas ti kasasauna. Kasasaw kitay. Ang madikit din tito na dati sa una. Ay, pasensyan manang. Alabay takasaok to ti anak ko. Rombang laang. Nagtrabaho laang dagiti kakabsat na ijay syudad. Ang kunamatlan asinon. Siya kung ti dumawdawat iti dispensar manang. Kunam no asino ngagsasaw. Imove ubingan. Kasanon to pa yan inton dumakal. Amangan no di na pa'y am-ammon da tao. Ha? Anya ka di timbagam ka ni Antim Adina. Kasuron na ka man. Sorry, nanang. Inulit na ngamin nga imbagang ambisyosa tayo kano. Anya nga min timbagam, anak. Mutsak matan nalapdan yung imbaga. Asaan tayo man at dumawdawat kan kwa na? Saan mo nga ulitan nga ibaga ti kastakan kwa na, anak? Unay niya ti ibagbaga na. Saan mo apatulan? Mabalin ka di, anak. Huwan, nanang. Lumikli kaklaangan, magsabat kami. Nasakit ngamin ti pa nagsasauna. Baybay amlatan, anak ko. Awan mo't lang ti maganab mo. Nusong batam ti madi nga ibagbaga na. Saanin maulit, nanang? Nagpaisun sa matay ko na nga amangan no agayatan ni Janet kanitom. Manipod ka na yung dangagkuyog. Dakil ang tinagbaliwan ni Janet. Saan na tumbo ititigtignay na. Inaram nga tan nitom, dayjay a Janet. Day tatisan ko nga mo. Basta ti makit-kita, kat napasig da iti tunggal maysa. Makita man nga agpaiso ni Ayat. Mapagbaliw na, ultimo tumboy. Di tapayaan mo, nun nitom ti makagapuno apay ang nagbaliw. Awan mo't ngamin makita ka Malaysia no kas di nga kuy-kuyog da. Imposible mo't. Nga dapay sa bali ang makagapo, iti panagbalbaliw na. Mga no adalaang mo't makagapo, no apay alalaki ti sigo datigtignay na. Ngam kinapudno na, talaga babae tirikna na. Nagpintas kan, Janet. Saan ka di ahus tutay kunak? Abagbagay mo ti atidug abuok. Uray si kamot tom. Nagtar kamot. Sapay ko ma. Tagtalin at ti panaggayam ta. Aging gadi ta makaturpos. Masiguradok ngagtalinaad. Awan pa'y nagayam ko akas kan kay ti kinasayaat kan kinasingpot. Nalabas samot dahit apa ng patirayok mo. Seryoso ak itimbagak tom. Kaya't mo kadi, nga ipasyar ka mat ijay nano mo abalay mi. No maikariak lakit di nga ipasyar mo ijay balay niyo. Apay kumasaan ka amay kari. Awan pa'y babae nga impasyar ko ijay balay. No dilaang siksika. Pudno ka di day tangay bagam. Amangan kit dimat no may kamanong ak nga ipasyar mo ijay balay niyo. Uray damagam to ni nanang ko. Si kapay lang ti babae. Apadap awak ijay balay. At da ka din relasyon nyo kini Manang Janet, Manong? Awan pa, ading ko. Saan ko apaayan ti tarigagay ni nanang? Ama katurpusak pay. Madlaw ko ngamin anasingad kayo ni Titunggal May sa Manong. Planok pay laang, ading ko. Ngaminton makaturpusak. Iso ti babae, ng arapaap ko.
Nasingpet kit di kan nagagat ni Manang Janet. Awan ti makunak ken kuana. Kaya't kung ipasyar ijay balay, no awan klase, agpakadakan ni boss. Masigurado adi na tayo palubusan. No agigiddan tayo atalong agpakada. Sigurado dayta, ading ko. May sublat kan tumat, nga agbakasyon inton sumangpet kami. Nakitam ka di, ti ibagbagakan ka? Saan ka di ahusto, Anya tinakitak ahusto ako naman, ha? Kunam nga agad adal di anak mo. Angam nangisang puhet iti babae. Inton madamdama, agsikog to di babae. Kat ipaaw-awer danto kan ka ti anak da. Gapo ka di tanangisang pet, kat agasawa dan? Uray saan da pa'y nga agasawa, Kayat mo asawan, agbinbin nantay dalatan? Awan papanan na, no di agsikog to di babae. Adda kadakwada day tamanang. Amo mo tinasaya at kansaan? Iso nga rod nga iparparo pakken ka, asaan na mapasamak ti arapaap mo, makaadal danto. Anya pa'y nga no di kasta. Sa anak mo't nagkurang anang bagbaga kadakwada. Kat, mamatikan nga agpaiso ti ibagbagak, Ay, kunak tumatkan ka. Awan pa'y imbagak, asaan apim mayso. Imbag ta si kamat ti simublat anagawid anak. Si kamat ti pagdamagak. Pudno ka di ti atap ni Antiyo nga da relasyon damanong mo kan ti babae nga impasyar na ditoy. Awan pa'y ita, Nanang. Ngam plano ni Manong Arman, inton makaturpos dan iti panagadal da. Day ti imbagak ka ni Antiyo. Ngam ipilit na ti atap na. So binaybayak. Mamati ak iti imbaga ni Manong mo agayim na ti babae. Agpadadaan na singpet, Nanang. Kaya't dati makaturpos iti panagadal da. Anya ka di mo ti alalaan ti babae a kurso. Agpadada mga alay ti kinapulis. Ngam amo yun, Nanang. Sigud atumboy gayam day diya babae. Ngam nagbaliw gapo kini Manong. Kaawatan nga agayat mo't nga rod ka ni Manong mo no kasta. Nagbiit ipanaglabas ti aldaw. Dandani kayon makaturpos iti kinapulis. At ako mairekomendayo apadayo anasing patatrabahador dito asumukat to kada kayo. At ading ko abalasang, boss. Nalaing matday dyan nga agtrabaho. Sige. Nulakat takaslakada kayo kinimay ka nagagat, kayat ko. Un, boss. Kaslaisun to ti kasukat ko no makaturpusak. Kaskada kami kan ni Mike. Agadal kumamatlaang. Sige, basta nagagatlakit di. Tsakamin kayat ti sadot. May pasigurado, boss. Uray babae day jay, talis tumat nga agtrabaho. Kaano nga rod nga umay day takabsat mo? Umadanin ti bakasyon kan panagturpos mi kan ni Janet, boss. Umay tumot ten apaman nga agbakasyon kami. Anya ti kunam, mapanmat ni Josie ijay syudad? Agturpos nga minen damanong, Nanang. Sayang met, no sabali ti sumukat nga agtrabaho ijay. Kabailan nga ta ni ading mo ti agtrabaho, kabayatan nga agadal. Adda kami paymat kini Manong akadwana ijay. No agpulis to ni Manong, di adda pay lang matakadwana, Nanang. Saan mo nga rod abaybay anti ading yu ijay O Nanang, apay ko mabaybay ak ngay. Ay, sapay ko mata makaturpos kayo amin. Dandanin makaturpos ni Manong, Nanang. Sakto matan ti sumaruno. Maragsakan ak unay, tamalpas matlaangan ni Tom. May santun a pulis. Wan, Nanang, mas daw tulakit di Jason na mamati nga agad-adal ni Manong. Bay amlat ta dagiti tao, akanayon nga awan pa nagtalag na itipada na a tao. Wan matkit yan, Nanang. Ti kunada, isuda lang tinalaing. Nene. Apay, anak kapulis ka iti kastaunay. Papanam.
Itagamin ti panagturpos ti anak ko akas pulis. Inakmamot imarcha ti anak ko. Anya, pulis, kunam? Di nakmanrabakan, sika? Pudno ti bagbagak. Aggid dandang agturpos iti gayem na babae nga impasyar na idi ditoy. Saan nga asawa day jay, tagpadadang agad adal. Aggayem dalaeng. Na, pudno ka di ti ibagbagana, nga agturpos a pulis, ti anak na. Sige manang panawan ka pa'y dito'y dalan. Inak agpagradwar. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, insurot mat nitom ni Mike J. Factoria, tapno makaurnong iti pagadal na. Kabayatan na, nadlaw mat da Mr. kan Mrs. Cruz, ti dakkal ang nagbaliwan, ti kinatomboy ni Janet. Inatapda, nga inlove da ito'y kan ni Tom. Iti may sangal daw, nga impasyar ni Tom ni Janet ijay balayda. Ad-adda ti pananglais ni Dina, iti pamilya ni Tom. Tasaan amamati, ang nakaturpos ni Tom. Naglabas pa iti aldaw, nadanon ti panagturpos da Tom kan Janet. Papagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Pudno ti ibagbagak. Aggid dandang agturpos iti gayem na babae nga impasyar na ijabalay. Saan nga asawa day jay, tagpadadang agad adal. Aggayem dalaeng. Pudno ka di, ti ibagbagana nga agturpos a pulis, ti anak na. Sige pa'y manang, panawan kan dito'y dalan. Inak agpagradwar. Saan ka di amang rabrabak laeng? Ne, apay kumaamang rabakak. Rumbang ka di, nga irabak pa'y dayta. Sige, tama nga dumaladawak, iti pakaangayan ti graduation ti anak ko. Sinalbag. Nagpintas ti kawas na. Agpagradwar nga ta nga agpaiso. Addan anak na a pulis. Apay ngay nga agmay-maysa. Intasabtan ni nanang iji paradaan ti Jeep, Manong Mike. Winadin ko. Agkukuyog to'y ang mapaniti pakaangayan ti graduation ni Manong. Sigurado ang managsaka ni nanang amang imarcha ka ni Manong. Umuna pa'y laeng da ito'y abaligi ni Nanang. Sumarunutan tumat. Mabayag pa'y kanyak, Manong. Sika, katdandani kan agenrol iti kolehiyo. Basta tuladan ta ni Manong. Masapol nga aglepas tayo amin. Akas arapahap ni Nanang para kada tayo. Iso alala ingagmat, Manong. Arapahap ni Nanang, ngamda tayo matlang ti agnumar, para itinasaya at masakbayan tayo. Pagbagay yung matay tabado yun, Nanang. Masapol anapintasak mat iti graduation ti kabsat yaw. Naragsakak una ay tag-graduaran ti kabsat yaw. Uray da kami, Nanang. Naragsak tayo amin. Andan pulis a kapamilya tayo. Anya nga tamot ti makuna ni Auntie Dina no maamuan lang agturpos ni Manong. Nagsabat kami ijay dalan itay. Dinamag na no papanak. Imbagayo ka di nga agturposan ni Manong Tom? Imbagak, ngam kaslasaan amamati. Pinanawak latan ijay dalan tama nga no maladawak. No awan adagos tilugan. Kuna ni Manong Mike, ag-blow out tayon to kano. Kat ayaban tayo ni Auntie Dina.
Wen, tapno di na atapen nga agbalbalog ni manong mo dito yung syudad. Kablaawan ka, anak ko. Gapo iti kinasaet mo, may sakanton a pulis. Congratulations, Manong Tom. Congratulations, iti kabarbaro a pulis. Agsaludo akman, Sir Pulis. Tom. Ta nagsaludo ng agpaiso. Agyaman ak unay kada kayo, Agyaman tayo iti apo. Ta nasalon at tayo akanayon. Uray pirmi, ti kinapanglaw tayo. Uray na panglaw ti tao no lakat na salunat. Dakkelan a pagyamanan iti apo. Ayan ka din ni Manang Janet, Manong. Kablaawan tayo mat, Dayjay ti kapamilyana. Madlaw ang naragsakta. Di daing pagarop, amaysan a pulis ni Janet. Ay, imbaga na kanya. Ano saan kayo kano anak kita? Saan kano nagtuloy ang nagadal? Inalukoy ko ngamin nga agadal, mat. Ni, adaytan, umay dito yan. Kablawan ka to. Kanagyaman ako na ikan ka. No saan ta nagkita? Ang mga no awan da ito'y abaliki. Bukod mo abaligi dayta, Janet. No saan ka nagsalukag? Saan ka nagbaligi? Congratulations, Janet. Babaan iti pa nangalukoy mo kanyak. Iso ang nagtuloy ang anagadal. Awan iti ti plano kong agadal. Itatagpadatan ang nagturpos. Andan to ipudnukan ka. No anyaman day tang ipudnom. Si dada anak adungag. Basta si ka. Agyaman ako unay kan ka, Katsapay ko ma. Tasaan tangagin na dayo, iti master kan na trabaho. Maragsa ka na, tanakapasa ka iti board exam, anak ko. Naan-anayon ti kinapulis mo. At dapayan pagtrabahuan mi ni Janet, nanang. Nairan na nga agkasapulan da iti nagaplayan mi. Naswerte kayo nga rudno kasta, anak ko. Saanin nga iti faktorya ti pagtrabahuan nyo, Manong? Da kami matan kini Josie ti sumukat kada kayo ijay. Lalaingan niyo ti agtrabaho ijay, Tapno di na kayo ikatan ni Mrs. Cross. Istrikto da ijay. Wan Manong, agtrabaho akmat iti bigat, agadalak iti malam. Uray para bunagak idi iti karton. Nakatulong mat kanyak, tapno makaturpusak. Uray kasano ti kinababati trabaho. Dumteng ti panakay talo, babaan iti gagat ken anos. Ag-blowout tayo, sakbay amapan agtrabaho ni Tom kas pulis. Pag-blowout ka din ni Manong, ti pinadakkel mo ababoy, nanang? Talaga nga insangrat ko dayta para iti panagturpos ti kabsatyo. Asino ka diti kang runaan ang maawis, Nanang? Adda ka ni Manong yu dayta, Ngam ti kang runaan nga awisek kat ni Manang Dina. Ha? Kunak no saan yun nga awisan? Takanayon na tayo at agibasitan, nanang. Awan ka no ti pag-aadalmi, tanapanglaw tayo. Nalipatam ka din ti bilin, ano barsaken da ka iti bato, kat barsaken mat iti tinapay. Uray kas jay ti aramid na, pakitaan tayo latta iti nasayaat. Naglaingan ngay, no tinapay ti ibarsak ko, nanang. No ngay natamaan ak iti bato nga imbarsak na. Basta saan atutupan ti tao amad iti aramid na, kasta tinasaya at atao, anak ko. Nagagatmutla ka di dagiti kakabsat ni Tom. Wen, awan ti makuna kadakwada. Masapa damat asumra kiti paktorya. Nayunak sa ti oras sa panagtrabaho da iti paktorya. Nayunam ka di mati sweldo da? Apay kumaan nayunak. Kat saan mo't anak kaadal ti kabsat na. No saan ang nagtrabaho iti paktorya. Nalipatam samet asweldo na ti inaramat na anagadal. Sana sika tinang paadal kan kuana. Nagsweldo ka di. No saan ang nagtaod iti paktorya ti kwartana. Nagbanugan na ti kwartana ako nam. Saan mo abasta inted? Aguray ka man. Apay aya nga isakit mo day tao. Ibagbagak lang ti pudno. Itaman pa'y ang nakaumay ka diti balay, sika, Josie?
Umay kayo kumaawisan, auntie. At the blowout ni Manong Tom. Iparupam ka di kanyak nga adda pulis akabsat mo? Auntie, napatig ka ni Nanang. Iso asi ka kano ti kapatgan nga awisan na. Nga ta? Saan ka di akayat na lang nga ipasikat kanyak ang nakapagturpusen ti anak na? Awan matikas ta nga imbaga na, auntie. Amok pa yun. Ang adda importante apapanak inton madamdama. Ay, kasta ka di, auntie. Dumagas kayo. Sakbay amapan kayo iti papanan nyo. Makitan to no makadagasak. Sige nga rod, auntie. Umuna ako na. Kat sumaruno kayong ton. Kasla kayat ko timapan. Mauna anak mo't itibain. Linais ko ngamin ida. Umapalaksamot nga addan na paggraduar ng anak na. Idinto ta siya kat awan. Apay asaan mo akadwa ni Antim, anak? Ada ka nung importante apapanan na, Nanang. Unay lakit din ni Manang Dina. Anya nga'y importante apapanan na. Apay nga minakasla na po ti dara ni Auntie Dina kada tayo. Saan ko nga mo, anak ko? Gamawang matimadingar aramidan tayo kankwana. Dayta nga ro ti pakasdawak, Nanang. Dumteng to ti panawen, amayat ti panakilangan na, no kanayon anasaya at ipakita tayo kankwana. Nga ta, Nanang. Dayta ti maawatak kankwana, anak. Awan ti anak na anak katurpos. Idinto ta nalawlaw at isanikwada ngamda tayo. Anya nga'y kumati pa kainaigam ijay, Nanang. Di na siguro maaklon, ngamin, marigrigat tayo nga misuda. Napanan ni Manong ijay syudad. Tamang rugin nga agtrabaho kas pulis. In kami matan kini Josie ijay syudad, Nanang. Sige, anak ko. Lalaingan yo. Tapno makaadal kayo met akas ka ni Manong yo. Nanang, uray sang kay bagada na panglaw tayo. Ikagumaan mi ti agadal. Uray awan sa nikwa tayo, anak ko. Gagatlaeng ti puunan tayo. Kalpasan ti sumagmamano atawan. May sakto mata na maestro. Daita ti karkararag ko, anak. Ti makalpas kayo amin. Ulitak, Nanang. Ikagumaan mi atun uyen ti arapahap tayo. Anya ka di mati kayat ti adim akurso, anak. Damagin yung tukin ko, Nanang. Saan pa'y kano ngamin ang nakapagdesisyon, ididinamag ko. Nakastrek ka din ni Manong mo, kas pulis. Wan, boss. Duwada ka ni Manang Janet. Maragsa ka nakpara kadagi jay adwa. Masigurado nga danto na ununag pa ya relasyon da. Nalambit, sir. Pudno ka di atomboy ni Manang Janet, idi, boss? Puno da ita. Ngam nabilag ni ayat, tamapalok nang na tinatangka na puso. Kasta tinapasama kini Janet. Diyo ko na anatangkan ti poso ni Manang Janet, sir. Kaslakasta na, talakyan kat nga rodidi. Mamati adakkel ti maaramidan ti ayat iti tao. Numaminsan, depende dayta iti agayat. Ada tumboy nga agayat iti pada na babae, uray saan kumarumbang. Adamat lalaki nga agayat iti bakla. Saan ka di, boss? Nga madamot daddu maalalaki, nga agayat iti bakla, gapo iti material abanag, wano gapo iti kwarta. Kasta mo tinangag ko. Pudno nga ta. Nadlaw ko asurot-surutan na katimay sa atumboy di pagadalan, ha. Iti ka ano man, sa anak apailawan iti may sa atomboy, Manong. Rumbang lang nga din ko. Sa maysa, ubing kapay. Makauray ni ayat. Wen, Manong, saan na bali? Tawan pa'y matimbaga di tumboy kanya? No adaman ibaganakan ka asa na rumbang, likli ka mon. Ay, wan gayam. Nakapagdesisyon ka din? No anyan to akurso ti alaem? Wen, Manong, kaya't ko tigbalin, Aners. Ay,
Kunak no kaslakan niya ka manursuro. Addan to nga rod nurse sa kabsat ko. Sapay ko ma, Manong. Agbati ka dito opisina. Tadda ka no surutan mi ang managdakdakas. Anya ka diti kaso ti managdakdakas. Adda ka nun hinuldap-dabas. Imawag ti driver dito'y presinto. Apaman ang nakaruwar dagiti holdapar. Nagturuan da ka no. Nakalugan day ti gate awikar. Ngam naala ti driver ti plate number na. Sige, agan-anad kayo Managdakdakas ti kalaban nyo. Ikararag mo. Ng awan dakas ang mapasamak kada kaming agkakadwa. Wantong, kat mapan kayo ka din. Wan, inyawag ko kadagiti daduma presinto. Takitaan da amin nga aglabas alugan. Apay nga takalaat ang nagtimbayo ti barongkong ko. Anya ka diti kayat asawan da ito'y. Awan mo ti sakit ko iti puso. Adda ka di kayat asawan da ito'y. Hello? Asino ka di dayto Kumusta tinapanan nyo? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya? Napaltugan ni Tom kunang? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo itaalawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, adda apal ang narikna ni Dina, ngam di na impadlaw, idi imbaga ti kabsat na nga agturpusan iti kinapulis ni Tom. Naragsak ti pamilya da Tom. Gapu iti baligi da. Nag-blowout da nga rod. Inawis da ni Dina, ngam nagpambar, kat saan adi maray. Iti may sangal daw. Nagresponde da Tom, gapu taad da tinang hold up, iti may saabas. Papagayam, denggan tituloy te seryeta iti alawas a napauluan. Arapaa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Hello? Asino ka di daytoy? Kumusta tinapanan nyo? Adda kayo dito ospital? Anya tinapasamak? Anya? Napaltugan ni Tom kunang? Saan? Masapol nga awagak dagiti kakabsat ni Tom. Mapan kami iti ospital lumalpas ti trabaho. Diyos ko, sapay ko matawan da kasama pasama kinito. Ilisim ko mga po iti anyaman na pagpagatan na. Di mo ko mabaybayan ti lalaki anang tadragsak iti biyag ko. Hello, Manang. Si kakadi na ito'y Manang Janet. Juan Josie, mapantayo iti ospital apaman amalpas ti opisina. Diyak makapanaw ita, tasyak laang ti adda dito presinto. Apay ka di, Manang. Anya ka di tinapasama. Napaltugan ka no ni Manong niyo. Anya? Apay ang napaltugan. Asino tinang paltog? Napanda nagresponde ti may saapas an hold up. Kasano ita ni Manong? Diyak pa yan mo. Diyak pa'y nakita. Inyawag dala ang kanyak na impanda iti ospital. Sige, taibaga ka ni Manong Mike. Tagpakada kami ka ni boss. Taumay kami. Manong Mike, hinta ka no iti ospital. Ha? Apay, anya ti aramiden tayo di ospital. Impanda ka no iti ni Manong Tom. Napaltugan. Ha? Napaltugan ni Manong Tom?
Inyawag ni Manang Janet kanyak. Ada ka no hold upper a kinamat da. Sas, delikado nga rin kasta. Intag pa kada kini boss, tamapantay di ospital. Kasano nga ta ni Manong? Anya ka nga ospital tinang ipanandakan ko na. Jak matan dinamag tanatarantag. Awagak ni Manang Janet tadamagag. Oh, apay nagkuyog kayo nga imay ditoy. Saan ka di arumbang adda kayo iti ayan ti trabaho yo? Agpakada kami kuma, boss. Mapan kami di ospital. Apay ko maamapan kayo di ospital kat nagsalun at kayo mat. Intaray da ni Manong Tom di ospital. Napaltugan ka no. Doktor ka nurse kayo kadi, tada kayo ti kasapulan da ijay. Mapan kayon tua, inton malpas ti trabaho yo. Madanagan kami ngaminan, boss. Kaya't may amakita no kasanon ti kasasaad ni Manong. Nurse kan doktor ti kasapulan na, saan kat ada kayo? In kayo kit din iti trabaho yo. Mapan kayon to, numalpas ti oras ti trabaho. Nakita ka naggapod agiti agkabsat ditoy. Apay akaslag parparikot da. Agpakpakada dakit din, kat saan pa'y mo't nga oras ti panagaawid? Ha, naglalaingan dan ngay. Apay nga agpakpakada da. Napaltugan ka nun ni Tom, aday di ospital. Anya? Apay napaltugan? Diya ka mo saan ko na dinamag? Imbaon ko lat taidama pa nagtrabaho. Ay, awan lakat konsiderasyon mon. Pinalubusam ko maidaa. Saan mo't nga isudat imang taming, tatimot doktor? Bimma to atalagan ti pusom. Kasanuno at dadagas ang mapasama kinitom, saan da na makasarita piman jay tao? Palubusan kayo ang masapa ita arumwar. In kayo ni di ospital, Josie. Padamagan dakto no kasanun ni Tom. Agyaman kami unay, boss. Inakibaga ka ni Manong Mike. Tamapan kami ni hospital. Sige, katsapay lakuma. Tawan dakas ang napasama kini Manong yo. Agyaman akmanin, boss. Madanagan kami unay ka ni Manong Tom. Ala, ingka na ayaban ni Mike, tamapan kayon. Sige nga, Rod. Dumagas kami pa iti ayan ni Manang Janet, boss. Mala, ingkayon. Nasapa kayo mat nga imay. Nasapa ka diti panagawid yo. Itay kami pa'y kuma. Ngam di na kang pinalubusan ni madam. Imbagkit di ata da ni sir. Kat pinalubusan na kami, Manang. Talaga aman nakaawat ni sir. Ngam ni madam, saan? Kuripot pa'y ni madam. Intayo ka din di ospital, Manang. Sige, tagpakadaak pa'y iti kadwami nga adda dito presinto. Ibagak amapan ko kita ang ti kadwami iti ospital. Palubusan da ka kadi, Manang. Masigurado ka, takadwami matin nakitaan sa anak mat nga agawin. Alang Roden, urayan da kan, Manang. Kabagis, apay akas lang madanagan ken agdardaras ka amag na. Kuang amin, Manang. Adda ka no iti ospital ni Tom. Isutin dagiti ubing. Adda ka di cellphone mon, kabagis. Ti amok katawan cellphone nyo. Adamot inted dagiti kakaanak ka ma cellphone ko. Agmay sak ngamin iti balay mi. Isu akanayon dak nga i-video call. Ay, kasta ka di. Ay, amom nga rodan, nga aramatan ti cellphone. Ay, uwan ama nang. Nalakalaang matasuruan. Sige, tamapanak pa'y. Anya nga tati sakit ni Tom. Ay, adda pa'y gaya man cellphone na. Di na amo iding aramatan ti cellphone. Ay, agbaliw sakit din ti biyag ti kabagis ko. Saan ko nga ipadlaw? Nga adda apal ko kenkwana. Imbaga ti adda dito'y information. Nga addan iti ward nito. Ala, mapantayon ijay. Kunaklakit din o di ICU ti ayan na. Ngam na imbag ta saan? Kat ijay ward. Uray siya nga ron. Kunaklakit din no grabe. Lino kunak ti kadwami a pulis. Kuna na delikado ka no. Pinagdanag na tayo deta a pulis, ha? Inton kon madanog ko day a pulis. Nalakala ko mati dumanog. Danogam ti lalaki a pulis, Manang? Numabalin la kuma. O sige, intayon iti ayan na.
Imbag man ta nakaumay kayo atalo, kat oras pa iti trabaho. Kunak lakit din no pudno ti imbaga ti kadwata. Agrabe ka kan. Patpatsyamot day di asidro. Langsot day jay. Di tamat sakam ti ayan ti benda, manong. Isu ti pinaltugan ti awanan bain. Ngam napaltugak mo ti tiyan na. Adda di ta ICU. Bambantayan ti pulis. Imbag man, tasan asika ti adda di ta ICU, manong. Nakigtutak idi nakitak nga da pulis ijay. Kunak no si katibambantayan da iti ICU. Danag yu lakit din aya. Adayo pa iti bito ka ti tama ka. Isu nga awan pagdanagan yu. Kunaklakit din no, grabe tinapasamakan kan anak ko. Unay kayo lakit din aya. Permi ti danag yu. Hasino kumangay ti saan nga agdanag? Sa ula ang anapaltugan kan kat makapadanagan. Tapno manayunan ti pamilya tayo. Kaya't yu kadi ang mga asawa ko, nanang. Apay kumasyak ti damagam ngay. Saan mat asyak ti makiasawa? Damagak laang no palubusan dak. Apay kumangay nga iparit ko ti pagragsakam. Adamat ten trabahom. Asino ka di ti babae, anak? Armagpay laang nanang. Saan ko pa'y ngamin nga inaram? Mga sawa ako ngam awan pa'y matgayam inaram mo. Masiguradom ka day akayat nakati babae nga armam. Kumusta ti kabsat yo? Saan mo't gayam agrabe, boss? Saka tinatamaan, lasag laeng. Awan tinatamaan ato lang. Nasaya at met. Tasana grabe ti pan nakapaltog ti kabsat yo. Awan kayam, agayan ayat da ka din kini Janet? Saan sapay mat, boss? Ngam saan ni nga mo, nulimod kit di ti relasyon da. Apay ko mga ilimod da. Awan mat ti tumubngar no kas pangarigan. Awan mat ti amok, boss. Diyak lang amo at ikabagyan ni Manang Janet. Ti amok ket addan relasyon da ide. Tanasinged da iti tunggal maysa. Ni Tom tinamagbaliw iti kinatao ni Janet. Urayan tayo ti sumaron no akabanata, boss. Mabalin mo ka nun ti agawid ko na ti doktor. Kasta ka di nanang. Agyanak pa ilang injay balay, iti sumagmamanong aldaw. Wen tapno aginanaka pa'y. Agpaimbag ka analaeng. Saan matadelikado da ito sugat ko, nanang? Mabiit ang maimbagan da ito eh. Masapul at ang gadam da ita, anak ko. Agsubli ka lang iti trabaho no naimbagang kan. Matong paltibilin ti Reyna, nanang. Nasaya at mat, tapno daras ka maimbagan, pulis a pinaltugan ti managdakdakas. Sapay ko ma, tasaan namatay tinapaltugak. Nanang, kaya't ko amabalod lang, saan namatay? Maimbagan siguro, anak. Tauray kasano ti kinadakas ti may sa tao. Ikan iti gundaway ngagbalbaliw. Nanang, napilitan naklangan ang paltugan ko na, ta pinaltugan nak. Ngam, saan nga iti ulo ti pinaltugak? Jaynam na maag, asaan na nga ipatay. Apa yan? Adamot saklay mo amagmag na dito'y dalan. Nadisgrasya, anti. Nagresponde kami iti may sa abos and hold up. Inabak na ka ti hold-upper? Sika tinapaltugan? Kasta ka di? Napaltugak ti hold upper, anti. Adda ito ospital, ngam bambantayan dagiti pulis. Amangan numapan ilibas dagiti kakadwana. Ay, pagmadyan na ti kasta at trabahom. Ay, may mayat langan ti manalon. Tawan pagdandanagan. Ngam kasapulan tayo mo't dagiti pulis, anti. Addamang tiliw, no addaman nagdakdakas. Ay, jak lakit di kayat apagbalinan a pulis dagiti anak ko. Ay, amangan no saan lang asaka ti mapaltugan. Nuulong ay, di pa'y kat maunat.
No kasta amin akapanunutan ti tao. Kasanon, no umadudag iti managdakdakas. Tawan mang tiliw kadakwada, anti. Amang no patida kayo, kat ulian ti agtatakaw. Naimbagan ka din tasakam, taimay kan dito'y presinto. Medyo mayaten. Ngam, adda sa balian na sakit ko. Tiiliw ko kan ka. Diyak madaaran. Di nakman rabakan, taamangan no mamati akan ka. Rumbang nga mamati ka. Taday tati puno. Ala, mamati ako no day tati ko nam. Ngam, talaga ka di, amayatan day tasakam. Naan-anay ti panagimbag na. Nulakat sungbatan na kon. Ah? Anya ka diti kayat mo nga isungbat ko kan. Agun ka matan Janet. Napudnuunay ti panagayat ko kan ka. Amumat, anasudi ti panagayat ko kan ka. Tom, ikan na kumapa iti panawan amang tingiting itiriknat. Di na kumamatan parigatan, Janet. Please. Sinong batan nga ta ni Manang Janet ni Manong Tom? Napanda nag-date. Masigurado kasong batan na. Tanaragsak damat nga katkadwa kini Manong. Kan nagsangit pa, idinapaltugan ni Manong. Sa bagay. Masigurado nga katunusan da. Tagpada damat anasing pait. Nabayagdan nga gayam. Amudan ti kababalin ti tunggal maysa. Masigurado nga katuluyan dan to. Kat mapadasan tanto ti agabay ading. Si Kamit Manong. Abay adagos. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen. Ti paggibusan, ti seryetay wita alawas ang napauluan. Arapa-apa, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay wita alawas ang napauluan. Arapaa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nabayagdan nga agayam. Amudan ti kababalin ti tunggal maysa. Sigurado nga katuluyan da adwa. Mapadasan tanto ti agabay. Si Kamit Manong, abay adagos. Di da pa'y nagtulagan ti kasara. Di mo ka di kayat? Mapadasak ti agabay. Tadyak pa'y nagababay kat. Sa bagay, damo ta ti agabay no kasbilang. Iti pa'y kabsat ta. Masigurado amayat to ti bangunin da a pamilya. Tanasaya at met ti trabaho da adwa. Naliday ka mo't kabagis. Ada ka di parikot. Ay, awan parikot ko. Syakpay. Nakitak ngamin analiday ka nakatugaw di nga agmay-maysa. Isu nga inasitgan ka, Manang. Adalaang nalagip ko. Iso ako nam analidayak. Awan mo tirumbang apaglidayak. Ay, iwan mo't kitdi Adamat mabalin mo iti biyag. Magatang mo matamin akayat mo. Kanalawa ti sanikwam. Ay, pudnumat. Iso nga awan tirumbang apagdanagak. Wano paglidayak. Panawan ka pa'y nga rod, Manang. Adapay papanak. Awan kabalay ko nga anak ko. Addan bukod da abalay. Adayodan kanyak.
Naimbagpay kan ni kabagis ko. Ta iti lang asidag tinagbalayan datom kan ti asawa na ani Janet. Nakapagturpos mat amin nga anak ni kabagis. Pulis, maestro, kan nurse. Ay, saan gayam alapad ti kinapanglaw? Tapno makaadal ti tao. Ay, anya dayjay. Ay, adamot nagkarintong ija kusina. Inakman kitaan. Ha? Apay anak kalukat ti tawa. Ay, adan samot nakastrag. Ay, tulungan dak! Nanang, nangagyo ka di dayjay? Ninsamot manang dayjay, agpapaarayat mat. Darasem, Janet. Alam ti paltog mo. Umawag ka iti kadwata. Tamapanta di da balay ni anti. Aganad kang masidag. Agarudok ka. Tapno di da kamadlaw. Siyak mat ije bangir. Aganad ka mat, Janet. Iti kasukpukan mat, ti panglikawam. Sa batam dagiti kakadwa nga umay agresponde. Awan sa bali apag naandag iti managdakdakas. No saan nga iti doadalan nga agturong ditoy. Iawag mo. At may sa agrupo, kat iti makan nawan adalan ti pagyananda. Timot may sa agrupo, kat iti makan nigid. No aglibas man dagiti managdakdakas. Di da pagarupan nga da pulis iti madalanan da. Ala, inta nga rudan, kat agan anad ka. Anti, nakarakad ka? Mabitlaan, ukarkarang ka. Aday ta. Anya tinapasamak, anti. Ada nang uli dito balay, Barok. Anya? Dara-dara tisa kayo. Masapul nga ipanda kayo di ospital. Matayak ka din, Barok. Pinaltugan ti managdakdakas ti sakak. Hanggang saan mo tanaguni ti paltugda. Nakasilencer siguro, anti. Ipanda kayo pa di ospital, anti. Ayaban tayo ni Nanang. Tapno adda kadwayo di ospital. Taag-duty kami kan ni Janet. Napanan nga tandag iti managdakdakas. Nabibigyo ka di ida, anti. Nakamaskarada amin, Barok. Upat da, tumboy samot ti maysa. Madlaw iti panagsasauna. Di ka idanag. Taaddan da Janet, kanda duma a pulis iji dalan. Ay, kasta ka ni Barok. Ay, imbagman. Nangagmiti pa nagpaarayat yo. Isungay may kami adagos. Imbagman, Barok. Idi nagpaarayat hak. Pinaltugan ti may sa tisakak. Binusalan ti may sa tingiwat ko sana kinrakad. Diyada dumagat dinadaal dati aparador. Inala dati alahas ko. Ay na, agyaman agkan ka, Barok. Pagrebangan mi dayta, anti. Timang salwad, iti seguridad, ti umili. Nanang, agpalas kayo. Ipantayo ni anti iji ospital. Pinaltugan ti agtatakaw. Diyos ko, anya ti pinaltugan da kan kwa na. Saka na, Nanang. Ala, darasan nyo. Uwan, anak ko. Oh, ti cellphone mo, anak. Agri-ring. Mabitlaan, sung bata. Hello, Janet. Kumusta di tayan yun? Pinaltugan dati sa akin ni Auntie Dina. Anya? Natiliw min dagiti awanan bain. Inlugan mi idan iti polis mobil. Urayin da kami. Tailugan tayo ni Auntie Dina. Pinaltugan dati sa kana. Napaltugan ni Auntie Dina? Uwan. Anya ka di pa iti inala dagiti managdakdakas ija balay mo, manang. Ay na, dagiti alahas ko. Imbag tayo di kinapkap dagiti pulis. Naala damot lang dagiti alahas ko. Imbag ata nang ngagmi ti panagpaarayat mo. Nagunay mat adagos da Tom kan Janet. Iniawag da ka dagiti kakadwada a pulis. Dakkel gayam ti maitulong dagiti pulis. No adda kastoy apasamak. Wen manang. Isu asaan tayo at agibasitan dagiti pulis. Naalibtak da Tom. No di da inyawag ka dagiti kakadwada.
Ay, jakla amon. Amangan no saan anabawi dagiti alahas ko. Inaladala nga rudan ti alahas mo. Pinaltugan da ka pa'y. Nagdakas kat dagitan. Wen nga rod. Angam ita, nakaposas dan. Di dan makalisi. Maikawak iti kaawan dagiti agkakabsat dito'y Paktorya. Nagagat ka nasisingpet da. Dagiti ka barbaro at trabahador kat addasad sadut da. Di da maartapan iti kas kadagiti nga agkakabsat. Napudno da nga agtrabaho. Ngami di nakaturpos da. Pimanaw da matad diti Paktorya. Agsipod tanangat nga to ti sweldo da iti trabaho da ita. Inaramat dalaeng ti Paktorya. Kasanwa ko na mga inaramat da ti Paktorya. Nagtrabaho da iti husto. Inaramat da ti sweldo da tapno makaadal da. Ngam no awan to'y Paktorya. Di da kumamat nakaadal. Saan ba ta nagprogreso to'y Paktorya? No saan agapu iti kinagagat kan kinaanos da ngagtrabaho? Isu apatas tayo laeng. Nadangran mo't gayam tito lang ti sakam. Maopera ka no, taikatanda tinaderdar ato lang. Sukatanda ka no iti landok sa dasimintuan. Nagdawal dagiti ama nagdakdakas. Ay, malungsot da kuma iti pagbaludan. Ay, naimbag ata saan aday ta ulom ti pinaltugan da. Win nga rod. Idi pinaltugan da ti sakak. Jak nagkutkot tapno didak manen paltugan. Nang pidot ti may sa iti lupot. Kat inrepet da iti ngiwat ko. Ay, una yan dagi jaya managdakdakas. Kasanon, nunaira na nga awan datom kan Janet. Ay, daytan ti jak ammo. Amangan no anyan tinapasamak kanyak. Ay, pagmadyan ti agmaymay sa iti balay manang. Isu akin ay kayat datom kan Janet, nga ijay asideg ko tinagbalayan da. Ibagak tuman met kadagiti anak ko. Tada ko mamat agyan, ijay balay. Nabayagayam abirbiro kan dagiti pulis dagiti aggrupo. Ato kanon ti babalay nga inuli da. Un gayam, damanong Tom, kan manang Janet tinangidaulo iti panakatiliw da. Ay, nagpulumat laengan dagiti awanan bain. Nailanad pa yun iti pagiwarnak. At danto pamadayaw ang maipaay kadagiti nang tiliw nga indauluan damanong kan manang. Rumbang laeng. Ay, iso adakkel ayaman ko kadatom kan Janet. Imarayat dadagos, idi nagpaarayatak. Di kagdanag, anti. Awagak to da kasinsin, taumay da. Di da kay panawan. At ako makabalay yung anak yo, ha? Ay, kasta ko mga rod, balasan ko. Ang pimanaw damit ngamin. Kumusta ni Auntie Nanang? Di pa'y ka di mabalin nga gawid? Dandanin agaawid, anak. Pinabantayak pa'y ka ni Jose, taumayak mangala iti pagsukatak. Jakmat masarong karan ni di ospital. Tabisi akmat iti pagadalan. Mapanbunton sa rungkaran ni Jabalay da. Dandani mo't nagawid. Agsublin to no follow-up check-up na. Kadwak tumanain. When matitian, Nanang. Jakmat ngamin mabalin ti lumangan iti pagadalan. Sana bali tasyak mo ti mang bambantay kan kwa na. Ni met Jose ti mangas asikaso kan kwa na iti ospital. Awan ka di pa imay kadag iti kakasinsin mi, Nanang? Di da ka di umay pasyaran ni Auntie? Day tangarod ti pagladladingitan ni Antiyo. Ada imawag, kat di da kanupay makaumay. Tadi da mapanawan ti negosyo da. Imay kami, tapno iyawid da kay jay balayo. Itakuma ti panagawid yo. Agyaman akunay kada kayo. Imbag kayo pay. Tasidadaan kayo amang tulong kanyak. Day tatirumbang iti agkakaruba, kan agkakabagyan, anti. Uray ka sa no tirigat, no agtitinulong kan agsisinaranay, saan amarik na tirigat.
Nakaamiri sakitan. Idi, adda pa nangumsik kada kayo. Gaputan apang law, tinakaikamangan ni nanang yo. Gapo kadi, iti kinapanglaw mi. Isung adayo tirik nayo kada kami, anti. Pakawanan da ko mabarok. Saan ko anakita ti kinadalos ti puso yo? Tati kinarigat yo ti makitkiitak. Awan tigura mi kada kayo, anti. Jay ibagbagayo idi. Isu tinagbalin akarit. Tapno ikagumaan mi ti makalungaw. Katbay ta ti makagapo. No apay anagbaligi kayo iti biyag. Ken gapo iti kinaanos yo. Gagat ken anos laang ti puunan mi, anti. Oray na panglaw kami. Adatan dito'y balay mo, manang. Inakpay basit di tabalay, ah. Umayak tumanan, apaman amalpas ko ti trabaho. Ading ko, italaeng amiris ko dagiti nagbiddotak iti kalabas. Ay, pakawanan na ko, ma. Lipatan mo ti amin, manang. Mga baruanan tayon. Dayawak ti kinasingpat dagiti anak mo. Nagasgasat ka ngam siyak. Pag ko naamat, manang, naglawa ti sanikwam, idinto ada kami kat basit laang. Ang tigamang mo, kat ti kinasaya at dagiti anak mo. Uray siyak, nairanod mat iti kinasingpat da. Dayta, tipod no agamang. Ay, nakaumay ka mat, balasang ko. Adda ka din napatig nga ibagam. Umay kaawisan, auntie. Blowout ita damanong tom. Naitaloda iti ranggoda. Gapo iti kinapudno da nga agserbi iti pagilian. Ay sige, umayak Ay, ala kidakkel akalding ko. Tainayon tayo, iti pamasidaha tayo. Kalding niyo? Balasang ko. Ay, sagutak mat ida. Tana ital ugayam tirangguda. Ay, talaga ama ipanakkel ti tao. Nga uray no napanglaw. No lakit di tanapudno. Ken nasaya at atao. Atiwan natay baknang. Aswitek ken sadot. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta o itaalawas ang napauluan. Arapaa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurata, para iti radyo, ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat te seryeta yu itaalawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Itatawanan day di tatangyo. May mayat sa no agsubli tayo kadagiti addim ijay naggapwak ijay Luzon. Imbag ijay, taado ti sigod nga amam mo, kan mabalin ko apakitang danan. Asidag ka di iti lugar yo ijay, nanang? Asidag kami iti syudad. Adda kami iti sa kaanan ti bantay. Mabalin mo apag naan no sumalog ka. Anya ka di ti pagbiyagan dagiti tattaw ijay, nanang? Panagmula iti nagduduma a prutas, gandad tumapay. Adda ka di mabalin tayo amulaan ijay? Awan, ngam adda kanupay ginalawa a prutasan ako ka ti may sa pamilya. Mangtangdanda ka dagiti agtrabaho. Kaano tayo mapananang? Ay, ituloy kumutla ka di ti agadal no adda maurnong ko? Wala, aginroll ka ijay. Basta maanusam ti kanayon a sumalog iti bantay, amapan iti pagadalan.
Adamanan babayadan medyo pagadalan, nanang. Ay una yan. Kanayon lakit nga adda bayadan yun. Kaano laang idi adda binayadam. Idi na panalawas, dayjay. Apay, agsusweldo ak aya alinawas. Awan ti kwarta. Sa paagtula ti mga remedyo nga roden. Rumbang laang. Awan lakit adda babayadan. Apay, bangko ak aya. Sa balimot nga mingi binayadak, idi nanang. Uray sa bali. Isumit la babayadan dayta. Ay, makapasuron dagita babayadan. Talaga kasta nanang. Awan ti libre ita. Sa nabali. Isaklat ta ti mga pamuspusan. Ala, aldawan. Maladaw kan. Apay ang nakaawit ka pa'y lang, itirinagpot akayo. Ipan ko di balay danana sa lod. Pagsungrod da ka no. Manungay mo ti pananggata na itimay sa arapot. Duamot arapot dahi taawit mo. Umanayan na pagbayad ko iti babayadan iti eskwilaan. Isuon na sapa ka na pandita bantay ang nagkayo? Uwen, ala, umunakan tama nga na maladaw ka. Urayan ka kuma, tapno da ka duwa ka magmag na. Umunakan, tatarim pa iti chinelas ko na pugsat. Mangkitak pa iti barot. O sige, umunak nga rodan. Darasam tapno saan ka maladaw? Insaga na amin ti katulong ti kasapulam amapan ije pagadalan. At dayayam ko iti chis ita, makisalipak. Makisalip ka iti chess? Anya nga oras, taumay kabuyaan. Alas 10, mami. Bakantik dayjay nga oras. Mangala kayon to iti pang snack, kandanom ko. Areglado, iho. Masiguradok asikaman ti mangabak iti dayta at chess. Awan makaatiw kanyak, numaipapan iti chess, mami. Wen, iho. Agbalin kanto analatak iti chess. Isu nga ron anang bayadak iti mangisuro ken ka manipod ubing ka. Isu asyak tinala ti pagadalan ang makisalip. Makadano nakto iti Olympics, ken SEA Games. Dayta ti padpadaanak ang mapasamak, iho. Nalatak kanto. Kanayon akakaasi ka ang mga remedyo iti pagbayad mo. Nadyak aramidan da ito eh. At adang awan na sayat ang masakbayak. Awan met malak ka ni nanang. Tasan ka no abinulan ng agsusweldo. Naglaing kamot nga agtaray kan aglangoy. Apay no yung kaag-apply kan ni Coach Cross. Taagatleta kalaangan. Awan gastusak ng ag-training. No makita ni Coach ti potential mo, ang mga nutulungan na kapay. Nagligat mo tagbalin ng athlete. Naawan tinalatak akaduam. Ngam ni Coach, nakadanon ka nun iti Olympics dagiti players na. Amok da ita. Awan mo't nga rod aramatet. Basta agpatulong ka ni Coach. No makita na ti kabaalam, amok nga iraman na kakadagiti ag-training. Nangababak kamot ako nam iti marathon. Saan ka di? Inaramat ko mo't lang nga pinag-enroll. Oh, apay analiday ka dita suli. No saan ka ang makabayad ije pagadalan nyo, agsardeng kalaangan, tapno awan ti pagparparikutam. Sayang naisardeng ko ti agadan. Ngam awan metlaang ti usaram. O di agsardeng kan, ituloy mo to no addan ton urnong mo. Kasano nga tang agpaiso ayan, nanang? Adumat ti amok di ta nagsardeng, nagurnong da, kat intuloy da, di panagadal da. Addan sa puntuyo, nanang. Talaga nga adda, parparigatem latabagim. Kasano, nakapoy mo tuutak mo. Unay mo tinday tan, nanang. Agparparikot nga rod da taon, kastapay lati bagayo. Si kang amin tagar aramid iti bukod mo aparikot. Naglakasulbaran. Masaya nga nak iti panawon nga glabas. Nagsardengak, nanang. Imbagakit din ni nanang agsardengak nga gadal. Amom, nadamag ko nga imalis ka no iti sabali a pagadalan dagiti sigud a players ni Coach. Kaya't nga taama addan iti kabarbaro a player.
Ingkayam amon ti bagim. Ibagam asigod ka anak kikumpit iti maraton. Ay, mapantaman nga rod. Kadu anak. Imbagkan ka. Tasaan ka ama nagbabain. O sige nga Rod, nakitak ang nagturong iti opisina na ni Coach. Naimbag abigat yu, sir. Nadamag kong agberbiro kayo kano iti players. Naimbag abigat mo, Maet. Adda ka di amam mo mga atleta? Siyak, sir. Sigod nga atletak iti Visayas. Apay adi mo intuloy. Awan nga min umdas nga usarek. No dahi ag-training kami iti sa bali a lugar, sir. Okay, kita agpay ti kabaalam. Ala, mapantayo iti ground. Agtaray ka ta orasan ka. Makita yu, nagpartak saan ka di, sir? Well, napartak agpeso. Nakadano na dagos iti finish line. Sigod nga min nga agnanaed da iti kabambantayan, sir. Kan, nalaing kanupay nga aglangoy. O kita dagiti agap-apit iti prutas. Masapol anasaya ti kalidad dagiti prutas tapno nangina inton ilako tayo. Una, amaw. Ada kakadwa kang agbambantay jay, amaw. Nasayaat ngam apay adi kanapan. Kagap-gapok ija, amaw. Umay kulad amagay, no kaano nga umay ti bayar. Tapno amu, may no agimpaki kamain. Kat agimpaki kayon Anya nga iti aramidan nyo. Ay, sige nga rod, amaw. Inak ibaga nga agimpaki kamain. Day talakit din tim imayam ditoy. Ha? Imay la nagdamag. Apay nga itala nagpakita kanyak ni Bernard, no sigod kay ma player. Pinilit ko, sir. Managbabain ngamin. Kan, makitak amarigatan amang remedyo iti pagbayad na dito eskwelaan. Nasayat nga rod ta pinilit mo. Apay kumamabain. Awan ngamin arwatan na, sir. Awan igatang na. Kan, awan pocket money na, numapan kayo ag-training iti sa bali a lugar. Naku naman nangabak idin. Apay asa naging matang iti arwaten na. Iso kano ti inaramat na nag-enroll, sir? Kasta ka di. Sayang ti kinalaing na. Iso asyak ti mang train kan kwa na. Tulungak. Ita tamay saka na player, masapul atong galmalpas ti klasem, umay kapay ag-training, ha? 30 minutos nga ag-training ka, sakbay nga agawid ka. Ag-jogging ka matan iti bigbigat. Sir, ada kami iti igid ti syudad. Magmag na kami ang sumalog iti bantay. Iso at tarayan mi, akas pa nag-jogging mi. Nakisalip ka kanu pa iti swimming, pudno ka di. Sir, nangabakak idin. Gayem ko ti coach ti swimming. Nulakat sa na-conflict ti oras mo iti marathon kan swimming, mabalin apakisali pa madwa. Kasta ka di, sir? Tulungan dakman nga rod, sir? Sige, tulungan ka mga i-process ka dagiti papeles mo, tapno agbalin ka a varsity. Awan bayadam iti panagadal mo. Agyaman ako na, sir. Nga masapul ka na ti training mo. Masapul ti disiplina. Iti may sa player, sana pulos ang mapalubusan ng agbisyo. May parit ti panagsigarilyo kan panaginom iti arak. Apay ang nagladaw ka si Mangkwet. Ay, nabanugak ang nakitangdan. Nabanugak ang nag-training na nang. Nag-jogging ang nagawid. Nagkunang amin nga ag-jogging ka. Ala, agluto kan. Ag-training ang iji pagadalan. Tagbalinak nga atleta na nang. Saan ka di asigod nga atleta ka? Uwin, ngam ita, pasabali ang pagadalan. Ag-training ak, tapno agbalinak nga atleta. Tapno awan bayadak. Mapan ka kadimanan makisalip. At danto kadimanan premium. Uwin na mga bakak na nang. At day bagak kakadwa. Atleta ni Bernard nga anak ko. Atleta? Kano kanayon ko ang makita ida iti may sabalasang nga agkuy-kuyog. Kanayon da magmag na iji bantay nga agturong iji syudad. Naira nala siguro ang nagkuyog da.
Dalan nga rod, pag naanti tao. No na minsan, wano na midwa, mabalin ana ira na. Ngam no kanayon. Saan ka di nga da milagro na? Anya ti kayat mo asawan, at damadi nga aramidan ti anak ko. Ay, si Kati nang ibaga iti balikas amaday. Sana siya. Imbagam itay a milagro. Apay ti milagro. Dakas? Kaslakas tan ti turong ti saom. Ay, si Kala ang tinangiturong iti dakas. Ha? Awan mo't imbaga. Imbag ta nakita ka si ka, Monica. Nadamag ko nga atleta ti anak mo. Uwan ka no amo, day tatimbaga na kanya. Anya ko mga sports. Apay, nalakat ang balin nga atleta. Pangalaam ko mga iti aramaten na. Imbaga ka no ti coach na, ngadda ka no tulong ti gobyerno. Tapno makapan ti atleta iti papananda, amo. Mangnamnama kalatta ka din iti tulong ti gobyerno. Day tamat nga minti ko na ti anak ko, amo. Saan ka unay nga ambisyosa? Ang gasto matlaang ti atleta. Amo, jay anak ko, chess player. Ha? Chess player ni Mario, amo? Katwen. Apay, ti anak mo. Adda ka di aramaten na, no adda papanan na. Nakalkal ko ti records mo. Si kamot gayam tinangabak iti napalabas a pasalip. Uwan, sir. Kailat ngamin apimanaw ti maestro mi. Nagsakit ka na? Mabalin ka makisalip iti palarong pambansa. Ha? Palarong pambansa, sir? Sika ti maysa ka dagiti rumpeng nga makisalip. At dala nagbalin na parikot iti sigod a coach mo na heart attack gayam kano. Ngem, awan mat aramatek, sir. No iti palarong pambansa, awan ti magastos mo. Gobyerno ti mangipaaykan ka. Kasta ka di, sir? Makisalipak mo orawan kwartak? Wen, Bernard, makita ngamin nakabaalam. Kang runan iti amin, nasingpet ken napakumbaba ka. Ala, agsolisita kadag iti kakadwak amang isursuro ditoy. Tapno adda usare makwarta. Adda ka ditoy, sika, nga anak ni Monica. Adda ka di parikot iti kada ni Bernard, Mrs. Si kagaya, coach. Kaya't ko ang mapili ti anak ko ang makisalip para iti Olympics. Nulakat ta mga bak, Mrs. Uray mano ti ited ko iti coach na. Basta mapili lakit ti anak ko. Mga bak nga tada Mario kan Bernard, iti ay ayam anan kisalipanda. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay wita alawas anapaulwan. Atleta, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.